Tá na seo nocht Top Dalman lár an bhaile Gaeilge ar sráid an tullaigh agus tá de ceile gachfuid buinte le Gaeilge, saoil na Gaeilge agus an cultúr Gaeilge is tócha. Tá annachcuid a toirliú an tam mar fad. Bhín idir féile Pop Up Gaeltacht gar de hús na bliana, bhín club na óga dul raig rinne bliana, bhín an bunscoil lán Gaeilge agus an manscoil lán Gaeilge, bunscoil ónaí thuairisc agus Ceatharlach ann. Bín ógáidir nás maidin cafe ann, gach dé cédín I Jack Lambert, cafe ar an maile, bín Pop Up Gaeltacht uair sa bhí. Na héin agus far go Martin a chuir túús leis an pop-up an nura agus tarnn sé óháin a gon in aine mísa an seo sa fób. Bhín sesiún trególa hí staire, gach déirdín agus ar an déirdín a thucríon mar chun an sesiún ceola bheith ain. So just lein se raig gach mí agus mar sin chuir mar steach ar an gradan na gó le glór na Gaeilge agus fuair mar cúpla dús mar lei sin. Tá cuid bhag gradam buaite ag agríochtaí agus gnólachtaí agsúla sa bhaile imbliana. Annachcuid de seo ráite gom tá buinte agus nasc ag Bríd de Róiste leis ar fad. Lefah macánta faoi ganí is tócha nach mbeadh aine seasamh sa seomar seo anois agus nach mbeadh aon ceannas na gradam sin buinte ag duine ar bith. Tá mé an so I gCeatharlach le 5 bliain agus is tócha an príomhrád rinne mar ná túsa chur le Gaeilge a bheith Hannabach agus a bheith oscailte agus ar fáil de gach eile gcuine. Thugam mar faoi siamsaíocht agus deireadh seachtaine a grú a bheith gáthangach agus fáilte ribh cáf mar a dearann siad agus bíonn aici Ceatharlach seachtaí. So idir níonra, Gaeil Scáil, Gaeil Choláiste agus seirbhís Iarscoile. Tá míle dalta ó ís na níán bheogar nó fiúháin ó réamhpáistí ó réamh scoile an ís sin súscadí luchtártaiste agus tá míle díobhsiúd ag fála gcuid achas trí Gaeilge I gCeatharlach an tamar fad. Tá seanna aithne gom ar Bríd de Róiste agus na héachtaí a rinne sí ar sonnatanga bí me sé caint faoi níonraí, Gaelscoil, Gaeil Choláiste ach bhhaid níos fuide ná sin agus níos farsingin ná sin Club Gaeilge na Négóirí, mis na measc nuair bhí me níos mhaige agus bhí sé pléile lucht gnó I gcéirí an Gaeilge Róiste. Bhí sé díreáir ar chuile dhéné den phobal seo den sochaí seo fiúháin an tafran agus an cór Gaeilge ag an affran trí Gaeilge. Tá míid ag sú leis an todhchaí mar is féidir lena rá agus beag sé sa léir bhfuil pobal mór atá níomháin taobhfíor an Gaeilge agus báúil an Gaeilge agus deartholacha ach bhfuil an Gaeilge líofa a có féin agus bhfuil siad mórálachas agus sásta ILO.